Aboni baksa 1433 Tripura i bisi twi bo bisi kwtal twi ba chwng jotono Tring hinwi chwng salaio. O bisi kwtal twi bo tei obono karwi bo advance 2024 ni year ni bisi kwtal ni Christmas ni jotono hambai yapharo. Aboni baksa baksa print media Kokborok vernacular ni sokwi bainai joto print media no ani paiphlaiya hambai khulumma tai borom yapharo. Tai tini oro sokpaikha juda juda bodolni ojamasong from different social organization. They are here today. Number of social organization are present here. I will name them. One of them is the Bubagra Bir Bikram Welfare Society, erstwhile Maharaj Bir Bikram Welfare Society, Young Tripuri Association, Halam Youth Association, Molsom Youth Association, and also Kuki Chief. Hingke ei jaga juda juda hodani borok rok. Tei o hodani je community based je social organization tongo, borok phaiwi oro sokpaikha, sana thangkhe oro chwng poncho je Tripuri hin tongmani. Je Bubagra Bir Bikram je chwngno hari langphuru, je borokni bagwi bo i han rijak je kaisa dophani bumung harwi je i langmani, o Poncho Tripurani borok rok tini borok phai sokpaikha. Bo khai Emmanuel Halam, bo HY ni khoroksa kormokorta, bo social activist plus bo school bo kaisa private school run khai tongo bo. Hai tongo, bo senior Jacob Rukhung, bo khai nini Kukirokni chief, tai bo khai Khosana Debbarma, Young Tripuri Association ni bo president, bo khai, ni mung sadi, Bikash Debbarma, bo YTA ni plus bo tamo social worker, bo khai Songge Molsom, bo Molsom Youth Association ni general secretary. Gai chwng jotoni wngwi norokno hambai yapharo. Tinini press meet ni kok bothoma wngkha, Sokol Jonojati Surakkha Monch bung riwi kaisa bodol i khepo Tripura hasteni tong kwchangno derarini bagwi borok chukti khlai tonglaio. Kaisa demand tisai tonglaio, jeta undemocratic, unconstitutional, tai unlawful. Obo wngkha je Scheduled Tribe community, joto saimano je chini kaisa constitution provision tongo je Scheduled Tribe, boni bagwi reservation tongo. Chakri o hindi joto jaga reservation tongo. Hingke borok tamo saka, borokni demand, borokni santhai, je borok rok Christian o convert wngkha, borok age Christian tongya. Tei kunu hoito tei kunu judani religion ni, tei kunu faith, religious faith ni borok, borok Christian thik nakha. Borokno ST list ni simi bad ri. O simiya borok kaisa tongthok sal, terni sal. Borok kwthalaimani, hamjalaimani, biyaimani sal. Bo kaisa Christmas Day, Borodin no se borok. Ei, oro chini dopha o kaisa naislimungni nokbar tibiwi kaisa sitramungni poribesh twi thangna bagwi borok somabesh ringlaimani. Jai abo Tripura hasteni bebak intellectual, political party, social organization, tei in general lukurokni kebengmungni bagwi tei borokni demand ni bagwi government bai tongwi boni obono cancel khlaikha. Hinphano borok ulo teisa abono khlai phinai. Tabuk kok wngkha je tabuk o je Jonojati Surakha Monch bung riwi je bodol rok tini religious ni bung bai tini kaisa kaisa nini borok rokno kaisa nini constitutional right ni simi deprive khlaina bagwi borok je kaisa kok tisamani je demand khlaimani. O bujati cha kerongni mokolo o bujati legal o chwng manai. India is democratic and secular country. So much of communities, so many large number of communities are there, large number of languages are there, and many religions are there. Hindu, Christian, Jain, Muslim, Buddhism. Tai chini constitution tamo sa? Chini constitution sao je chini wngkha secular country. Nwng religion, a person, a community can be persecuted based on religion. Jekunu borok bo faith, borokni faith ang tamo wngna muchung. Ang Hindu da wngnai, ang Christian da wngnai, ang Muslim da, ani saka se bo. Ang endorse khlai mano, jeto ang accept khlai mano. Hingke ang tini ang kaisa religion hamjak khe ano obo, ano deprive khe obo to kunu obo kaisa nini constitution to tongo na, ana kereng tongo, na constitution kwrwi obo, obo onnai obo. Tei chini Tripura tradition tamo? Chini laibuma phaising naisukdi. Tripura ni kwcham laibuma, what is our history tell? Even before joining of Tripura in the Union of India in 1949, there was a religious harmony, total religious harmony, fraternity, brotherhood. This is age-old tradition. Chini raja belai secular tongmani. Nwng nai tini Bubagra Bir Bikramni kokno nwng sama. Gedimani mosjid tangwi rikha. Abhaynagaro Buddhist rokno bo Buddhist temple yapharkha. Christian rokno nini mission jila o nini Mariam Nagaro ha yapharkha. Ta chini raja to joto religion no tam khaio. Respect ribo, borom ribo. Bijoy Manikya ni amolo, chini Bubagra Bijoy Manikya ni amolo je rajan je senapoti tongmani, bo thuruksa thuruksa senapoti tongmani. Hingke sorbo dhormo joto religion khlai. Chini India tamo nana bhasha, nana mot, nana poridan, bibidher majhe dekho milon mohan. Chini India ni tradition, India ni oitijjo, Tripura ni tradition, Tripura ni oitijjo, chini je heritage, kwthalaimani, hamjalaimani, tani obono swbrai naiba. O belai chaya. O totally unconstitutional, unjustified, chwng obono support khlaimaya. Hingke oboni bagwino borokni samung bai chwng bwkha dukjak tongo. Borokni samung bai chwng kirijak tongo, chini bising je Tripura hao je tong kwchang, obo deranani nai tongo. Derarina bagwi borok chukle khlai tongo. Tini nahai naidi Manipur phai chwng tamo tongkha o jaga o. Oro Manipuri tai Ju, Ju no na? Ju borokni bising tini wngkha bo 6 mas wng thangkha. Bulaio, walaio, toklaio, buthaio, koklaio. Peace kwrwi. Hingke obo, obotwi ni, obotwi bo Tripura ha wngdi bo, obo do borok nai obo. Tini obotwi naisleimung, serlaimung, Kaklaimung borok tibnani muchungma somajo bodol bisingo. Hingke tei kisa kok uansukdi. Chini tei kotor kotor chini bisingo issue tongo. Problem tongo chini. Drug ni, rom drug ni. 6000 plus HIV positive, hepatitis B, hepatitis C. Chini siklai bodol, surungnai bodol, drug ni khuyok kwchawai borok tabuk tini thwimani lama se yapri se swkangwi tong borok. Tani borok o je drug ni addiction ni against borok dhormo ni religion ni kok tisawai o drug ni against kok salai di, campaign khlai di. Chini sikla bodol mwthang di, chini surungnai bodol mwthang di, chini generation no mwthang di. Tei busu chini bwskango problem kotor kotor chini Tiprasa dopha, Tripuri dopha face khlai tongo. Influx daily potrika khulukhe tamno omuk jaga o rail station o Rohingya rok romjak kha. Ambassa romjago, Agartala romjago, Jirania tamo romjago, nini o tamo Sunam romjago. Are chwng hai obo influx hapmo chwng microscope mani chwng naina tongo. Tar oboni bagwi bono Jonojati Morcha ni kunu khorang kwrwi, kunu koklam kwrwi. This is vital question, oro indigenous borok tini mani tongnani tongkha influx ni bagwi. Chini land right kwrwi. ADC o nini ADC ni mungsa fund boro nangya kukya religion twi jar chini issue ya. Oboni issue khlai tini kaisa orai porai phanna bagwi obo chukti khlai tong. Hingke borokni o samung chaya samungno undemocratic, unconstitutional, unlawful, undesirable samung selengwi chwng tini oro MWS, YTA, HYA, MYA ni joto chini Kuki hodani simi borok rok, Kuki dophani borok rok chwng tei kuthum laikha. Chini kha jeta chwng constitutional practice, ani the religious freedom. Obo chwng preach khlai ble. Jeta no obono chini Indian constitution against o chai borok hai kok saba kaisa. Tripura ni je tradition, chini raja rok je tradition no borok follow khlai phaimani. Oboni against o bwchai tani borokni obai tongmung sitra phunukba. Hingke chwng belai khlai chwng obono yachak maya. Tai chwng bono obono wngnam ri maya. Chwng obono chwng kasonai. Tolstoy kaisa kok samani tongo. Tolstoy je khub tani bono swikwrwng Russia ni. Bo tam saka, sitra borok rok bongni samung sitra chana bagwi thumsa wnglaio. Borokno kasuna bagwi borok kaham rok bo thansa tei thumsa ma wngnai, tei bongni samung sitra rok kasuna bagwi samung ma tangnai. Hingke o jora tabuk ang kha khlai chini Tripura haste bo sokpai tongkha. Jara uansuk kwrwng rok, swi kwrwng rok, joto je jat tong thong thong media ni borok, potrika. Deeply ভাবুন, তারা কি করছেন। আমরা সুখে আছি, সুখে আছি এবং আমাদের ডেভেলপমেন্ট প্রচুর প্রয়োজন। আমাদের ডেভেলপমেন্ট নেই ত্রিপুরাতে। কম্পেয়ারিং মিজোরাম, নাগাল্যান্ড, মণিপুর, মেঘালয়া, ওরা কিভাবে ডেভেলপ করছে? ওদের তুলনায় আমরা কিচ্ছু না, কিচ্ছু না। এমত অবস্থায় এভাবে আমাদের ভিতরে বিভেদ সৃষ্টি করাটা একদম ভালো হবে না। কার জন্যে? আমাদের জন্য। অন্যান্য জাতি যারা আছেন, আমাদের সাথে বাঙালি ভাইরা আছেন, বোনেরা আছেন, ওদের কিছু আসে যাবে না। ওদের SC certificate, OBC certificate ব্যাপারে কেউ কিছু বলেছে কোনোদিন? কেউ কোনোদিন বলে নাই, বলবেও না। ওরা চাইবে আরো স্কিম নিয়ে আসবার জন্য, কেননা এখন ডেভেলপমেন্ট শেষ হয়নি, আমাদের সমাজের ডেভেলপমেন্ট হয়নি এখনো। এখানে যেখানে আমাদের এসটি, আমরা কিছু এসটি ফেসিলিটি পাচ্ছি, সেটাও যদি ওরা আমাদের এসটির ভিতরে যদি যারা খ্রিস্টিয়ান তাদের যদি না থাকে, তাহলে আমাদের ট্রাইবেলেরই ক্ষতি হবে। এবারে ওরা একটা কথা বলেছে, আমি বলতে চাই যে Government of Tripura Minority Department থেকে একটা নোটিফিকেশন ইস্যু করেছিল 18/4/2007-এ। এখানে বলেছে বুদ্ধিস্ট, খ্রিস্টিয়ান, মুসলিম এবং শিখ, এগুলি মাইনরিটির মধ্যে পড়বে, কিন্তু Buddhist excluding ST, ST হবে না। খ্রিস্টিয়ান excluding ST, ST ST থাকবো আমরা, মাইনরিটিস কোনো ফেসিলিটি আমরা পাবো না। বলাই আছে এখানে। ওরা কেমনে বললো, কি দেখে, কি পড়ে, কি জেনে ওরা বললো যে এসটি ফেসিলিটি পাচ্ছে, মাইনরিটি ফেসিলিটি পাচ্ছে? আমি রিকোয়েস্ট করবো, শান্তি বিকাশ বাবুকে বলবো, আপনি আসুন, হয়তো আমাকে চিনেন আপনি, আমিও আপনাকে চিনি। আপনি আসুন, আমি দেখিয়ে দিব কোন স্টেটে এবং আমাদের ত্রিপুরার মধ্যে কোন ডিস্ট্রিক্টে মাইনরিটি এসটিরা পাচ্ছে, আমি দেখিয়ে দিব। ডাবল সুযোগ। ডাবল সুযোগ কে পাচ্ছে? খ্রিস্টানরা পাচ্ছে না তো, আপনি জানেন না, বুদ্ধিস্টরা পাচ্ছে, অন্যায়ভাবে পাচ্ছে। এটা আমরা দেখব, ঢালছে, আমি দেখিয়ে দেব, অন্যায়ভাবে নিচ্ছে। কিন্তু অন্য কোনো এখানে খ্রিস্টিয়ান এবং মুসলিম ওরা কেউ ডাবল ফেসিলিটি পায় না। সুতরাং আমি বলবো, আপনারা আবার চিন্তা করুন, দেশের জন্য, নিজের জাতির জন্য চিন্তা করুন। আমরা ত্রিপুরাতে সাধারণ, আমরা বেশি নাই, আমরা মাইনরিটিতে আছি। মাইনরিটি থেকে আমরা কোনো ফেসিলিটি আমরা ভালো করে পাচ্ছি না, সেন্ট্রাল থেকে পাচ্ছি না, এডিসি ডেভেলপমেন্ট হচ্ছে না, ডাইরেক্ট ফান্ডিং হচ্ছে না। আমরা যেখানে আমরা পয়সা পাচ্ছি না, এখানে আবার আমাদের মধ্যে বিভেদ সৃষ্টি করাটা কাইন্ডলি শুনুন। আমি হাত জোর করে আপনাদেরকে নমস্কার করছি, আপনারা একটু ভেবে চিন্তে আবার আগাবেন। কি কি জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চে কি করতে হবে, কি কি করলে আপনাদের জনজাতি উন্নতি হবে, এটার দিকে নজর দিন। যদি না পারেন, তাহলে আমার কাছ থেকে, কারণ বলতে গেলে অনেক কিছু বলার আছে। একমাত্র আমি আবার রিকোয়েস্ট করবো, আপনারা একটু নিভৃতে থেকে চিন্তা করুন, নিজেকে প্রশ্ন করুন, আপনাদের এই অ্যাকশনটা ঠিক হয়েছে কিনা। ধন্যবাদ। I will request Mr. Emmanuel Halam from HYA. Yes, details. Greetings to everyone. I'm representing Halam Youth Association. Yeah. I'm really confused with what is happening in Tripura right now, with special reference to the ST people. I don't know what makes them say that whoever is in the Christian religion will be deleted from the ST. I really want to request those people, especially Janajati, the organization who are involving there, the people who are engaged in the leadership. Are they really sure that the thing that they are doing is right for the ST people? If they say so, if they can assure that it will bring development to the people, then I think it will be good. But then I don't think this will bring development. In fact, it will bring a dispute between the ST people. See, let me focus with Sorry. Okay. Let me focus with the so-called Halam. We are ST. Till date, we have never seen any problem in regards to the religion. There is no problem within the Hindu and the Christian. We live peacefully. I believe this happened to every people, every people. So I pray, I think this should be stopped. If not, then problem will keep on growing and more difficulties will come in the community. So I pray and request you, I think you should think twice again before you really keep moving forward to what you're doing. Thank you. I request Sangay Molsom from Molsom Youth Association to speak something. Okay. I try to speak in Bengali. I think if I speak in Bengali, much people will be understand. So, আজকে আবার ধন্যবাদ জানাই আজকে এই মঞ্চকে, আজকে আমাদেরকে ইনভাইট এবং মেইন আজকে যে ইস্যু বা যে তথ্যকে নিয়ে আমাদের এখানে যে জয়েন্টলি প্রেস বা আমাদের এখানে এসেছি যে একটা ইস্যুকে নিয়ে, ধর্মের ভিত্তিতে যে আমাদের ত্রিপুরা জাতিদের, তিপ্রাসা বা ত্রিপুরাতে যারা আমরা বসবাস করছি, we are peace loving people. So before joining in our Indian, আগেও আমরা সবাই আমরা পিসফুলি থাকছি। এখন মেইন ইস্যুটা হলো, আমরা যখন ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশনের আন্ডারে বা ইন্ডিয়াতে জয়েন করেছিলাম, তখনই আমাদের যে সিক্সথ শিডিউল ছিল, সিক্সথ শিডিউলে কিন্তু কোনো ধর্মের দিক, culture, tradition, basically আমাদের যে ডেইলি অ্যাক্টিভিটি, জুম চাষের ভিত্তিতে আমাদের যে চলছে, এই কারণে আমাদেরকে আর্টিকেল 341 পার্ট 1-এ এটা ক্লিয়ারলি বলা আছে যে মেইন পার্ট, সংবিধানে আমরা যদি দেখি, ভারতের যে main part, fifth শিডিউলে কিন্তু অন্য ব্যাপার। সিক্সথ শিডিউলে কিন্তু যে আমাদের নর্থ ইস্টে যারা আমরা জনজাতিরা বসবাস করি, এরা কিন্তু আমরা সবাই শিডিউল এলাকার জনজাতিরা, আমরা সবাই এসটি। এখানে যে ভুল তথ্য নিয়ে তাদেরকে যেভাবে উপজাতি সুরক্ষা মঞ্চ দিয়ে একটা যে ভুল মেসেজ তাদেরকে বলা হচ্ছে, আমি রিকোয়েস্ট করব যারা এখানে লিড করছে, আপনারা যারা great great person থাকতে পারে অবশ্যই, কিন্তু সব ব্যক্তি কিন্তু সর্বশ্রেষ্ঠ বসবাস করে প্রায় 19 ট্রাইব, হালামের মধ্যে more than 12 tribe sub clans আছে। এই কারণে আমরা রিকোয়েস্ট করব, আমাদের যে সংবিধানে আছে Articles 12 to 35, right, fundamental rights, এখানের মধ্যে আমাদের স্বাধীনতা অধিকার আছে। তারপরে আমাদের যে কনস্টিটিউশন প্রিয়াম্বল বলা আছে সেকুলারিজম, ওইখানে সেকুলারিজম ধর্ম নিরপেক্ষ, এগুলি যাতে ভায়োলেট না হয় এবং আমাদের স্টেটে, স্পেশালি আমাদের যে নর্থ ইস্টের মধ্যে ত্রিপুরা একটা স্টেট, এখানে আমরা সবাই bukung bara, মানে আমাদের যে নাক চ্যাপ্টা, মঙ্গোলিয়ান ট্রাইব, আমরা সবাই একে অপরকে যে টানটা আছে, রক্তের যে টান, আমাদের আশেপাশে সবাই আমরা এক দেখলে এখানে কেউ আমরা ডিফারেন্ট ট্রাইব মনে হয় না। এখানে যদি আমরা ধর্মের নামে, ভাষার নামে বা পোশাক পরিচ্ছদ নামে যে কোনো ইস্যু নিয়ে আবার আমাদেরকে যদি লড়াই করতে দেয়, তখন আমরা মাইনরিটি না, মাইক্রোস্কোপে যে যাব, তখন আমাদেরকে যে কোনো ল্যাবে নিয়ে আমাদেরকে মাইক্রোস্কোপে দেখতে হবে। এই কারণে I request to all the leaders of the Janajati Suraksha Manch, in future, সামনে এই ধরনের মানসিকতা বা পদক্ষেপ যাতে তিপ্রাসাদের উন্নতির জন্য এবং আমরা কিভাবে আইএএস, আইপিএস আরো হতে পারবো, কিভাবে আরো টিচার হতে পারবো, কিভাবে শিক্ষিত করতে পারবো, কিভাবে ডক্টর ইঞ্জিনিয়ার করতে পারবো, কিভাবে বড়মুড়া, আথারোমুড়া, লংট্রাই ভ্যালিতে কলেজ স্থাপন করতে পারবো, কিভাবে মেডিকেল, কিভাবে ট্রান্সপোর্ট, কিভাবে জল, কিভাবে বিদ্যুৎ উন্নতি করতে পারবো। They should focus on this matter. This from my suggestion. So all others, social activist organization আছে, সবাই আমরা তাদেরকে সাপোর্ট করব যদি এই তিপ্রাসাদের উন্নতি করে, তাদের এগেনস্ট না, কিন্তু তাদের যে activity, this is the against the human being. এই কারণে আবার সবাই আমি যে ত্রিপুরা জনজাতি যতগুলি আমরা আছি ব্রাঞ্চ, সবাই মিলে আমরা এই ত্রিপুরাকে safely, peacefully development, আমাদের স্টেটকে ডেভেলপমেন্ট করব, ভারতবর্ষকে ডেভেলপমেন্ট করব, আমাদের বাড়িঘরও ডেভেলপমেন্ট করব। একজন আমরা যেভাবে নিজেকে আমরা ভালোবাসি, তেমনি আমাদের প্রতিবেশীকে ভালোবেসে আমাদের ত্রিপুরাকে সুন্দর গড়ে তুলব। এই আশা নিয়ে আমরা আগাবো, সবাই মিলে আমরা চেষ্টা করব। এটুকুই আমার ধন্যবাদ সবাইকে, আমার এতটুকু বলা। ঘোষণা। Ma phaikha, tamo khe bishes ba tamo je recently ba idaning o je viral wngwi tongmani je ST ba double pencil o Janajati Surakha Mancha ni bisingtwi je nokhor tongmani kok je Tripura o abo bishal tabuk phirjagwi tongo o kok pherokdi. Kintu chwng sa thango YT ni wngwi Chiyang Tripuri Association ni wngwi chwng belai dukhu nanglaijak, kha khamlaijak o kokno khwnawi. Tamoni hinba chini Tiprasarok Emne se chwng kwrwi wngwi tongo. Tai emne se development wngya wngwi tongo. Abono se swnamkhe tabuk tongnai dhormo o thepaui ST ba Christian hwnwi chwng tini chwng khwnaui tabuk omo hai khe chwngno walai kaijak phano naima hai wng tongo, omoni bagwi chwng tini ma phaikha. O phaimani bisingo chwng sana muchungo mono nai, chwng sana muchungo, chwng selengo, tei ninda jang muchungo se chini je Surokkha Moncho je leadership part nai tongnai rok chini bukhuk madam bai tei Mister Chakma no, mono chini sana muchungo nungna je uansukmung abo hai uansukyaui Tripura hani je union wngnani bagwi ba development jodi uansukha khe chwng abono chwng welcome rwnai, chwng 100% chwng support rwnai. Tei kaisa chwng mono bono thai sana muchungo je phatani hasteni je phai tongo chini hao illegal migrant je phai tongmani, mono tike chwng khorang tisaya. Je sob sob phai tong chwng joto sai mano, joto Tripura hani hasteni borok sai mano je phatar hasteni phai oro je hoite ration card hoite joto facility dawi je oro borok raj khai tongma borok khorang tisaya. Je naki je Christian no khe double facility mano hinwi sawi borok chwngno tini abono tongnai tola khaina bagwi ba walai kaijak tubina bagwi borok chesta khai tongmano, belai abo belai chaya wngo. Abo hai jodi khaina thakai nijera nijera thwilainai, nijera nijera chwng kwlwklainai, development to wngya. Teibo chini bisingo phatar hasteni phainai rok borok khai teibo se torsanai, chwng khe belai teibo kwlwk thanai abo hai boni a position bai. Abono chwng sana muchung chini joto sikla sikla rok bono twi chwng jotono ma bachalainai, ma bujulainai, mo hai khe chwng wngya, mo hai khe chaya hinwi chwng o kokno chwng ma pilainai. Thansa khe chini phan, thansa khe chwng union wng manai. Abo tino o tini je press media ni bising chwng saklaina muchungo, o je chini bukhuk no ang belai koina muchungo, ST je Christian wng ba tomo dus khaikhe bo dophano, abo ang nukya. Tei double facility wngma bo chwng nukya. Ha, Christian khe bo teibo se cha bwle, porasona unnoti wngo, development wngo, bo jaga go kwlwkha ba, bo jaga je chini Kokborok ni jeta kanmung chumung, je Christian si tongmani abo borok nukya da, je rignai kanmani abo borok nukya da, risa twimani borok nukya da. Tini ang sana muchung borokno, je borok Kokborok saya, je borok Kokborok rignai kanya, abono nwng sana nango, no rignai kanya khai Kokborok saya khai ST hoite batil khai hinwi sadi borokno. Abo sa sini madam no mono koina muchungo, norok abo hai sikito kaisa borok sika doctorate dajarok se meeting tong khai, je siyarok tong sanai, siyarok patre patre basai bulai ya tongnai no muchungnai tongmani kok thaiba, borok serious wngwi sai tongkha, kubui hinwi nai borokno, bono kokno khnaui. Kintu abo hai khe chwng chini dopha o chwng tonglai manlai glak. Hamya tei phainai, abo hamya phaiya twi chwng phaidi, chwng thansa khai tonglai da, development nini hoite joto lama hoite joto twi hoite chwng bai thansa hoite kok sana hoite chamung hoite je somoy chwng gorok rok pogwi thangkha chamung rok abo khe borok muitu maya da. Kintu tini khe dhormo no twi se borok kelong kho. Kintu chini je Kokborok Roman script no chalo khe abo khe khorang tisaya. Tini Bangladesh ni wansa rok, tongphai kubun jati rok phaima rok borok khorang tisaya. Mai mai khe dhormo no twi chwng tini walaina bini chukli bai borok tini bachai tong tong tongna chwng selengo. Bono abo stop khaina thung. Hai, bujiya khe chwngno swngpaidi, bujiya khe chini budi bahai khe chwng dopha thangnani, bahai dopha development abo khai borok chaitokya. Haino phateng phateng buini kok bai, uansukmung bai borok abo hai, o borok bachai tongo, abono chwng selengo, abo jate ta tuphai thung, abo stop khaina thung, hai khe chwng thansa lama chwng him manai. Ani kok thai thai sama bisingtwi oro ani kok oro mwthang rwjakha. Hambai. Sir no kaisa swngna muchungmani. Lai thangnai 19 November, tini 22 tarik wngkha, talsani kwbang wngkha. Mas kaisani kwbang wngkha, norok study khaida naikha, boni ulkugo reason tamo, borokni mission tamo, sabo ulkugo tong? O, ei, salthai to kok kwbangma no tongo. Bokni main mission kha chini borokni Kaisa kok khe diba, divide and conquer. Bongni sartho bega tongnai. O je borok obo twi uansukma twi tongo, chini Tiprasani hamkrai naiya. O phan rokni chukli baino ang kha khlaio o jonojati rok, tabuk surokha montri rok kaham samung tang tongo. Chini borok bising bising twi phainani. Ani sima mote Tripura tin jora twi. Oboni kaisa instance kwrwi, udahoron kwrwi, je jeta borokno phan khlaiwi Hindu ni simi Christian swnamjakha. Kuno udahoron kwrwi, tini to kuno allegation to tong kwrwi. Borok bwkha bai hamjagwi borok convert bo Christian da ong, da Muslim da ong, bo Buddhist da ong. Lukuni nung koida khe Chakma rokni simi tamo court tamo sa koisa court warning kha borokno. Eka busi pura unlawful obo. Hingke boni uklogo sabo tong abo chwng sai mano. Kisa bomo to manchokhan sabo tong bono chwng sai mano. Chini bisingo restless srishti khlai tamo khlai chini unity no swbainani. Jate chwng chini santhai manthai no twi chwng andolon khlai maya wngnani. Land right twi andolon khlai maya wngnani. ADC ni empowerment twi andolon khlai maya wngnani. Bagwi andolon khlai maya wngnani, samung tang maya wngnani. On borok to kebengmung tisna bagwi no borok tini omtwi chini bisingo disunity ni bagwi indigenous no borok issue khlai jata chini issue ya. Ani bagwi se uansukna ba. Ani ada Christian, ani ang no kunui Hindu. Kunui, kunui. Ani anokni bwsai bo tam khlai bo Shiv bhakti, Shiv puja khlaio, chwngni chwng thango. Ani ahanok bo bisbrumno tam khlaio. Ei mamira bogo chwng thango. Ani baba bo thwipru chwng Hindu riti bai bono bini tam khlaikha bini bulung naikha. Christian riti bai nai naikha. Perfect harmony, kuno problem kwrwi, tamo je problem no problem tino naima. Hingke jara problem kwrwi no problem khainai hingke boni mungsa su boni uansukma tongo oro. To uansukma tamo chini unity no swbainani. Shanti Bikash Chakma ni against o se FIR khlaijak hwnkhe Milon da ni bumungwi tangwi FIR khlaijak ya wngnai. Ba norok ninda simna janok tongnai, norokni bwkhak twi tamo action naharjaknai? Chwng to puila bono koinai. Bokhorok se duijon borok. Why? Tangwi Bikash no khe koiliya, Milon da ni khe tangwi koijaknai? Sabo khe special, sabo khe khajani. Na, sabo chuk khe. Abo chinti khe chinti khakla biya khe khajani khe biya. Hingkai je urini Shanti Bikash bai ang sini. Ang sini bo chini ek jora kaisa bo, nini Tripuri halogo bo samung rw thangkha. Tamo akas khe bo twi tamo thangkha ang saimaya. Hingke jara bini bui FIR khlaikha bo ano, bo bai tani kuno link kwrwi bo bini suo moto bo khlaikha. Hingke ang jodi khe ang Shanti Bikash ang jehetu ang politic, ang bai sinijak, ang bono sungnai, nwng tamo nwng khlai, tamni uansukma, tamni problem, tamni problem. Hingke abo twi khlai no ani bukhuk Milonari Jamatia, bono bo ang kok salainai. Jeta issue ya, tani issue khaina borokno hamjaknai se aswk kok ble. Hamjaknai ni nwng Hindu da wng, na Muslim da wng, nwng Christian da wng, na Buddhist da wng, Jain da wng. Puila borokno hamjak di. Abo chini kotor kok human quality ble. Tamo naisle naba. Naisle nwng pura North East no nwng chinta khai bo situation nai. Mizoram, 19% Christian. Nagaland, 10% no Christian. Meghalaya, almost 100% Christian. Arunachal Pradesh, oro nini majority Christian. North East nwng pura borokno nwng boni against nwng juddo ghosona khlai tongkha nwng abo. Waging war against the whole North East region. Hingke norok oshanti srishti khlai tongo. Are Pradhan Mantri Modi ji, nini Home Minister, jesla borok peace talk khlai chini borokno tamo twi phai nok tamo chwng bini borokni samungno nwng dera nai ba. Obo nwng tong ble. Hingke jara tini obo bo twi uansuk tong borok, they should have second thought. Je o samung chacha. Borok North East o pura hor phano nang tongo abo. Borok mwthak tongo bo, time tong, mwthak tong. Tai je borok rok, boni group tongo, borok sisa thung. Situng je busu bo hor bai thu, horno, horo kerosene bukhlaimani ba horno twi thungmani, abo chini dophani bagwi, chini hani bagwi belai hamya. But state government tabuk bo siring siring. State government ni je obostha no twi tamo comments tongnai nini? Nai, akhai borok wngkha nini state government. Obono state government ni khlai thai obo. Norokni organization ni bisingtwi bo lama no better na CM no letter swinani na governor no letter swinani? Chini joto avenue tongo. Jodi kerong ni lam rok na khe chwng kerong ni lam rok nai. Chwng je choba khaina khe chwng choba khainai, choba le democratic movement. Eko tini phaikle to nini chini Halam takhuk sok phaikha, Molsom takhuk sok phaikha. Kaipeng rok phaina kok tongmani, bo besa kwlai bo Christian khe tamoni Christmas twi busy tong sok kwlai, kintu Kuki dophani borok sok phaikha. Hingke borok samung kaham ni tang bagwi chwng united wng tongo. Borok chwng misil khlainai, borok 1 lakh chwng 5 lakh borok kaini chwng misil khlainai. Sal bwswkni jora nai, deadline bwswk rwtwi norok borokno nainai Janjati Suraksha Manch no? Otwi to chwng borokno chwng deadline rimaya, chwng chini awareness ba borokno se chwng thangnai. Borokno chwng awareness chwng khlainai. Borokno jokha chwng jono bichar chwng ma khlainai borokno. Jate kunu public samung twi. Borok samung twi khlaina ba. Public se borok support khlai khe borok samung twi khlainani. Borok bwskangni press meet o khainai borok 26 tarikh o confirm khai phikha taisa rally. Asa borok wng sinai no wng sinai. Tei norok abono public no da sanai ta khaidi hinwi na borokno ta khaidi hinwi simi je samani aswk no message. Chukhe procham borok je ang chu abo sana mo khaidi khaiya saya. Je borok je samung tang tongmani o samung ni simi borok kutul thung. O samung chini hani bagwi, chini dophani bagwi, o belai khai chaya. Ang sali tap ang saba. Chini somosya tabuk drug addiction se tabuk. Unemployment, land right, phatarni borok phai tongo. Obo twi se khorang tisa di, borok religion twi kok tisa, religion chini kunu issue ya bo. Na nini Tripura, India bai jugno swkango issue tongkha, na tabuk kunu tongkha. Jate issue no issue ta khlai, jate issue no issue no khlai, issue no tongwi samung tang norok. Nge chung sanai, norok aswk refrain. Refrain yourself from such hate campaign, divisive activities. Hingke borokno borom ridi, hamjakdi, joto religion, chung secular country, chung secularist, secular chung hamjago. Tei obono chung mwthangna bagwi chung je democratic movement chung movement khlainai.